Чӑваш Ен наци телекуравӗнче ҫӗнӗ хыпарсем. Студире сирӗнпе Алина Сусметова. Сывлӑх сунатӑп пирӗн паянхи кӑларӑмра. Чӑваш халӑхӗн сумлӑ йывӑҫӗ малашне республикӑн тӗп хулин Хӗрлӗ лапамӗнче те ҫитӗнӗ. Вӗсенчен пӗрне Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев лартрӗ. Шупашкар районӗнче Мӑналта шыв ыйтӑвне татнӑ, ҫӗнӗ урамра башня хута янӑ. Кӳлхӗррисем никама та асран кӑларман, нимӗн те манман. Кунта вӑрҫӑра пуҫ хунисене асӑнса палӑк лартнӑ. Ҫитес ҫултан ӗҫе пуҫӑнакан фермер программа ӗҫлеме пӑрахӗ. Ял хуҫалӑх таварӗсене туса кӑларакансем валли ҫӗнӗ «Агропрогресс» грант пулӗ. 30 миллион тенкӗ таран фермер хуҫалӑхӗсемпе кооперативсемсӗр пуҫне пӗчӗк предпринимательсем те илме пултарӗҫ. 2012-мӗш ҫултанпа ӗҫе пуҫӑнакан фермер ҫемье ферми патшалӑх программисемпе 468 фермер усӑ курнӑ. Вӗсен аталанӑвне 1 миллиард та 300 миллион тенкӗ хывнӑ. Грант илнисӗр пуҫне кашни фермер ытти программӑсене хутшӑнма пултарать, вӗсем сахалтан та 40 ытла. Патшалӑх статистикипе килӗшӳллӗн Чӑваш Енре пурӗ 222 пин хушма хуҫалӑх шутланать. Ҫитес пилӗк ҫултан вӗсенчен пӗр процентне кооперативсене явӑҫтармалла. Потребительсен кооперативӗсем вара республикӑра 99. Вӗсене 2016-мӗш ҫултан пуҫласа грант пама тытӑннӑ. Юлашки тӑватӑ ҫулта 14 кооператив 369 миллион тенкӗлӗх пулӑшӑва тивӗҫнӗ. Пӗлтӗртен пуҫласа вара кооперативсем тӑкаксен 50 процентне саплаштарма пултараҫҫӗ. Ларура пӑхса тухнӑ тепӗр ыйту ачасене пырса тивет. Сывӑ ачасем ҫитӗнтерес тӗллевпе иртнӗ ҫул республика Пуҫлӑхӗ хушу ҫирӗплетнӗччӗ. Унпа килӗшӳллӗн Иккӗмӗш-тӑваттӑмӗш классенче вӗренекен 14 пин ачана ишме вӗрентмелле. Анчах та хальлӗхе пӗр муниципалитет та асӑннӑ указа пурнӑҫа кӗртме тытӑнман. Ку ӗҫе пурнӑҫлама ятарлӑ лицензи кирлӗ. Вӑл вара Пӑрачкав, Шупашкар, Етӗрне, Тӑвай районӗсен, Канашпа Ҫӗмӗрле хулисен ҫеҫ пур. Пӗрисен медицина пункчӗ ҫук, теприсен вара бассейн тарӑнӑшӗ тивӗҫтермест. Ҫулталӑк вӗҫӗччен мӗнпур ҫитменлӗхсене пӗтермелле. Тренерсем вара Яковлев ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университетӗнче хӑйсен ӑсталӑхне ӳстерме пултарӗҫ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Юрий Марков. Кӑҫал Раҫҫейри ылтӑн кӗркунне агропромышленность куравӗ дистанци мелӗпе иртрӗ. Ҫак кунсенче ҫӗнтерӳҫӗсене палӑртрӗҫ. Хальхи куравра та ял территорийӗсене комплекслӑ аталантарассинче пысӑк кӑтартупа палӑрнӑшӑн конкурс йӗркеленӗ. Конкурс комиссине Чӑваш Енрен вунӑ ӗҫ тӑратнӑ. Елчӗк, Патӑрьел, Элӗк районӗсен администрацийӗсем ку кӑтартупа малти вырӑнсене йышӑннӑ. Вӑрмар район администрацине Тав ҫырӑвӗпе палӑртнӑ. Елчӗк районӗ ҫак конкурса иккӗмӗш ҫул хутшӑнать. Пӗлтӗр эпир пӑхӑр медале тивӗҫнӗччӗ. Кӑҫал пирӗн ӗҫсене ылтӑн медальпе хакларӗҫ. Кашни ҫулах Елчӗк районӗнче района аталантарас тӗллевпе сахал мар ӗҫ пурнӑҫланать. Ку конкурсра эпир 2019-мӗш ҫулта тунӑ ӗҫсем ҫинчен материал хатӗрлесе тӑратрӑмӑр. 2019-мӗш ҫулта районта ҫулсене 70 миллион тенкӗлӗх юсаса ҫӗнетнӗ, 18 миллиона яхӑн Елчӗк тата Аслӑ Елчӗк ялӗсенчи кану паркӗсене хӑтлӑх кӗртнӗ. Халӑх пуҫарулӑхӗпе 13 миллион ытла тенкӗлӗх 20 проекта хута янӑ, 16 миллион ытла тенкӗлӗх вӗренӳ тата спорт учрежденийӗсене ҫӗнетнӗ, 2 миллиона яхӑн культура учрежденийӗсенче юсав ӗҫӗсене пурнӑҫланӑ. Таяпа Энтри тата Вырӑскасси ялӗсенче ҫӗнӗ ФАПсем хута кайнӑ. Ял пурнӑҫне хӑтлӑрах тунӑшӑн Муркаш районӗнчи Москакасси, Куславкка районӗнчи Кунер ял тӑрӑхӗсене ылтӑн, Красноармейски районӗнчи Красноармейски ял тӑрӑхне кӗмӗл медальсем, Канаш районӗнчи Сукайкасси ял тӑрӑхне Тав ҫырӑвӗ парса хавхалантарнӑ. Ял урамӗсене шыв пӑрӑхӗ хывнинчен пуҫласа ача сачӗ хута яни таранах. Республикӑри инвестици программипе килӗшӳллӗн чылай ӗҫ туса палӑртнӑ. Элӗк районӗнче калӑпӑр Юнтапа тата Ҫӗнкас Юнтапа ялӗсене ҫыхӑнтаракан шыв пӑрӑхӗ хывнӑ. Унӑн тӑршшӗ 5 ҫухрӑм. Тепӗр тӗслӗх Шупашкар районӗнчи Мӑнал ялӗнче. Виҫӗ урамра шыв пӑрӑхӗсем хума май килнӗ. Шупашкар районӗнчи Мӑналта 800 ҫын пурӑнать. Кунта шкул, ача сачӗ пур. Ял ҫулсерен ҫамрӑкланса илемленсе пырать. Ҫӗнӗ урамсем никӗсленеҫҫӗ. Шел пулин те 2012-мӗш ҫултанпа шыв ыйтӑвӗ ҫивӗч ку тӑрӑхра. Ҫак ялта тахҫанах пурӑнатӑп. Ҫак шыв ҫитменни пире нумай хушӑ хумхантарать. Вот халӗ ӗнтӗ ҫӗнӗ программӑпа пире башня лартса пачӗҫ. Ҫак башня лартнӑ хыҫҫӑн шыв кашни киле ҫитессе шанатпӑр. Хальлӗхе уйрӑм кӑлтӑрмаксем пур-ха, но вӗсене вырӑнти администраци татса парасса шанатпӑр. Шыв кашни киле килсессӗн вӑл питӗ лайӑх. Мӗншӗн тесен краникра сив шыв пулсассӑн вӑл уже ӑшӑ шыв та пулать. Кӑҫал ял тӑрӑхӗсене аталантармалли программӑпа усӑ курса вӗсене 9 миллион та 502 пин тенкӗ уйӑрнӑ. Ҫӑл куҫ шывӗсене уҫлакан 2 пусӑ чавнӑ, 6 колонка лартнӑ. Ҫӗр айне 25 кубла метр шыв кӗрекен 6 резервуар вырнаҫтарнӑ. Ку пушар тухас пулсан усӑ курма. Ялта пурӑнакансем паха та таса шывпа кӑмӑллӑ. Регина Кубайкина, Ольга Семенова, Николай Скворцов, Республика. Паян Чӑваш Ен тӗп хулинчи Хӗрлӗ тӳремре йывӑҫсемпе тӗмсем лартса пӗтерчӗҫ. Ӗҫсем кӑҫаллӑха вӗҫленчӗҫ. Шупашкарти тӗп лапама симӗслетес ӗҫе Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев та хутшӑнчӗ. Хӗрлӗ тӳремре йывӑҫсене икӗ тапхӑрпа лартаҫҫӗ – кӗркунне тата ҫуркунне. Халӗ кунта 154 йывӑҫ лартнӑ. Вӗсем пурте ҫулҫӑллисен шутне кӗреҫҫӗ. Ҫӑка, ҫӳҫе, вӗрене, юман. Олег Николаев та паян ӗҫсемпе паллашнӑ май ҫак ӗҫе хӑй тӳпине хыврӗ. Юман ӗнтӗ, паллах, пирӗн чӑвашсен йӑлинче питӗ паллӑ йывӑҫ. Калас пулать, пирӗн чӑваш гербӗ ҫинче, эмблеми ҫинче те тӗп йывӑҫ вӑл юман сӑнарӗ. Ҫавӑнпа та юман, паллах, вӑл ҫирӗплӗх, юман вӑл хӑватлӑх, юман вӑл хӳтӗлевҫӗ тата пурне те пӗрле ҫыхӑнтарса аваллӑха нумай пурӑнмалли, туслӑ пурӑнмаллине пӗлтерекен йывӑҫ. Олег Николаев хулара пурӑнакансем Хӗрлӗ тӳремре йывӑҫсем ҫуккипе кӑмӑлсӑр пулнине аса илчӗ. Халӗ кунта ун пек калама сӑлтав ҫук. Ҫуркунне Хӗрлӗ тӳреме малалла симӗслетӗҫ. Ҫитес ҫул кунта лӑсӑллӑ йывӑҫсем лартӗҫ. Йӗплӗ йывӑҫсене чӗрӗлме ҫуркунне чи меллӗ вӑхӑт. Лартнӑ йывӑҫсем ҫулталӑкӑн кирек хӑш вӑхӑтӗнче те Хӗрлӗ тӳреме илемлӗрех те хӑтлӑрах тӑвӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Юрий Марков. Строительство министерстви «Альянс недвижимость» пӗрлешӗве панкрута кӑларас шутлӑ. Ҫине-ҫинех шантарать пулин те вӑл икӗ ҫуртра хваттер туянакансене халӗ те уҫӑ параймасть. Шупашкарти Гагаринский микрорайонта министерство ӗҫченӗсем хваттер туянакансемпе пӗрле шӑп уйӑх каялла пулнӑччӗ. Ун чухне строительство организацийӗн ертӳҫи калӑпӑшлӑ ӗҫсем пуҫлама шантарнӑччӗ. Ҫитес уйӑхра мӗн тӑвассине те палӑртнӑччӗ. Паян кунта строительсем пур, анчах кӑна калӑпӑшлӑ ӗҫ тееймӗн. Планланӑ ӗҫсенчен те пӗр пайне ҫеҫ пурнӑҫланӑ. Ку объекта ҫитес ҫулхи ака уйӑхӗнче туса пӗтермелле. Анчах ӗҫсем вӑрах пыни ҫынсене сисчӗвлентерет. Крансене кунта 2017-мӗш ҫултах вырнаҫтарнӑ пулин те виҫӗ подъездран иккӗмӗшне ҫеҫ хӑпартма пуҫланӑ. Ҫӗнӗ Шупашкарти строительсен урамӗнче вырнаҫнӑ объект тулаш енчен хатӗр тесен те юрать. Анчах ҫулталӑкра кунта нимӗн те улшӑнман. Халӗ те пӗр рабочи те ҫук. Ӗҫсем чарӑнса ларнине строительство организацийӗ ирӗк паракан документсене ҫӗнетме тивнипе сӑлтавлать. Анчах специалистсен шучӗпе ку вӑхӑта тӑсни ҫеҫ. Тӑррине витмелле, лифтсем вырнаҫтармалла, инженери тытӑмне хута ямалла, тавралӑха хӑтлӑх кӗртмелле. Ҫак ӗҫсене пурнӑҫлама 40 миллион тенкӗ тата 4 уйӑх вӑхӑт кирлӗ. Анчах хваттер туянакансен шучӗпе пӗрлешӳ ҫак ӗҫсене тӑвасси иккӗлентерет. Ҫавӑнпа вӗсен шучӗпе панкрута кӑлармалла. Паллах, ун чухне ҫурта туса пӗтерессе икӗ-виҫӗ ҫул кӗтме тивӗ. Судсем иртиччен, пая кӗрсе хваттер туянса улталаннисен фончӗ йышӑну тӑвиччен сахал мар вӑхӑт иртет. Ҫынсем кӗтме хатӗр. Кун пек шанчӑклӑрах теҫҫӗ. Чӑнах та ӗҫсем питӗ майӗпен пыраҫҫӗ. Эпир ӗнтӗ халӗ федераллӑ фонда банкрот мероприятисене пурнӑҫласа яма обращени хатӗрлеме шут тытрӑмӑр. Ҫак ҫуртсене ҫӗклекен строительство организацийӗн пуҫлӑхӗн шухӑшне тата планӗсене министерство ӗҫченӗсем те, хваттер туянакансем те пӗлеймерӗҫ. Вӑл тӗлпулӑва килмен. Анчах панкрута кӑларма суда пани ӑна та, подрядчиксене те ӗҫлеме чӑрмантармасть. Ҫак тапхӑрта ҫуртсене туса пӗтерсен ӗҫе хупӗҫ, вӑл малалла ӗҫлеме пултарӗ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Татьяна Молокова, Александр Отеков, Сергей Копеев. Вӑрҫӑра пуҫ хунисене асра тытни, ҫӗнтерӗве ҫывхарнӑ паттӑрсене чыслани – кашни ӑрӑвӑн таса тивӗҫӗ. Чӑваш Енре вӑрҫӑ ачисене хӳтӗлекен, вӗсене хушма пулӑшу паракан саккун йышӑннӑ. Ҫӗнӗлӗх республикӑра пурӑнакан 70 пин ҫынна пырса тивет. Вӑрҫӑ ачисен йышне 1927 ҫулхи ҫӗртме уйӑхӗн 22-мӗшӗнчен пуҫласа 1945 ҫулхи авӑнӑн 3-мӗшӗччен ҫуралнисем кӗреҫҫӗ. Паянхи кун тӗлне республикӑра пурӑнакан 26 пин ҫын кун пирки калакан удостоверени илнӗ те. Саккунпа килӗшӳллӗн пирӗн вӑрҫӑ ачисем социаллӑ тата медицина учрежденисенче черетсӗр пулӑшу илме пултараҫҫӗ. Ҫакӑн пекех пирӗн ветерансем Вега социаллӑ центрта черетсӗр пулӑшу илме пултараҫҫӗ. Хальхи вӑхӑтра эпир ытти министерствӑсемпе пӗрле ҫак саккуна тата ытти социаллӑ пулӑшу мелӗсемпе пуянлатас тӗлӗшпе ӗҫлетпӗр. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче ҫӗнтернӗренпе кӑҫал 75 ҫул ҫитрӗ. Ҫӗнтерӳ кунӗ иртсе кайрӗ пулин те ҫавра ҫула халалланӑ ӗҫ-пуҫ малаллах пырать. Вӑрҫӑра хутшӑннисене асӑнса Красноармейски районӗнчи Кӳлхӗрри ялӗнче палӑк уҫрӗҫ. Сан умӑнта халь чул салтак. Ӑшша сивве туймасть пачах. Чечек хуратӑн ун умне пӗр пытармасӑр куҫҫульне. Ҫак пӗчӗк ялтан Тӑван ҫӗршыва хӳтӗлеме 70 ҫын ытла тухса кайнӑ. Вӗсенчен ҫурри вӑрҫӑ хирӗнчех выртса юлнӑ. Фронтран каялла таврӑннисем те халӗ юлман ӗнтӗ. Палӑк ҫинче вӑрҫӑ хирӗнче пуҫ хунисен ячӗсене те, каялла таврӑннисен ятне-шывне те ҫырнӑ. Ачасем пӗлччӗр тесен ятне, хушаматне, ашшӗн ячӗсене пӗлччӗр тесе ятарласа список хатӗрлерӗмӗр. Паянхи ҫамрӑк ӑру пӗлтӗр тесех. Паттӑрсене нихӑҫан та манас марччӗ. Мария Герасимован ашшӗн ячӗ вӑрҫӑран таврӑнманнисен ретӗнче. Герасим Евграфович Евграфов 1907 ҫулта ҫуралнӑскер, 1943 ҫулта кӑрлач уйӑхӗнче хыпарсӑр ҫухалнӑ. Атте салтака кайнӑ вӑл. Атте салтака кайнӑ астӑвап эпӗ. Эпӗ улттӑра пулнӑ ун чухне. Мӗне апайпа мӑнакай иккӗшӗ кӑтартса ячӗҫ, никам та ҫуккӑ. Арҫын та ҫук, хӗрарӑм та ҫуккӑ. Аттеран тӑват ача юлнӑ апай вӑл. Пӗччен пире пӗр ачийӗ хулпуҫҫинче килсе караслийӗ. Унтан виҫ ачине апай пӑхса ӳстернӗ пире. Ҫӗрӗк улма пай. Тӑван ҫӗршыва хӳтӗлеме Кӳлхӗрри ялӗнчен арҫынсем кӑна мар, хӗрарӑмсем те тухса кайнӑ. Паттӑрсен ячӗсене ҫак палӑк ҫеҫ мар, Галина Егорова ҫырнӑ «Юратнӑ ялӑм Кӳлхӗрри» кӗнеке те упрать. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Сергей Рябчиков. Кӗркуннехи каникула Шупашкарти Ҫӗнӗ хулари 65-мӗш шкулта вӗренекенсем усӑллӑ ирттерме тӑрӑшаҫҫӗ. Ыттисем каннӑ вӑхӑтра 10-мӗш класра ҫӳрекенсем Раҫҫейӗн ют ҫӗршывсен ӗҫӗсен министерстви ҫумӗнче йӗркеленӗ ҫамрӑк дипломатсен пӗтӗм тӗнчери шкулӗн программине шӗкӗлчерӗҫ. Сӑмах май, вӑл ҫак шкул МГИМОпа килӗшӳ ҫирӗплетнӗ май пурнӑҫланать. Ун пек тӗслӗх Чӑваш Енре пӗрремӗш. Кӑмӑлланӑ професси вӑрттӑнлӑхӗсемпе шӑпӑрлансене Мускаври Пӗтӗм тӗнче хутшӑнӑвӗсен институтӗнче вӗрентекенсем паллаштараҫҫӗ. Малашне вӗсен ют чӗлхе тӑлмачӗ, канашҫӑ, элчӗ, дипломат пулма май пур. Ҫавӑнпа та акӑлчан чӗлхине тата ыттине те кунта ларакансем шӗкӗлчеме тӑрӑшаҫҫӗ. Уйрӑмах вӗсем практика ӗҫӗсене пурнӑҫлама кӑмӑллаҫҫӗ. Ҫак тӗлпулура элчелӗх вӑйӑ вылярӗҫ. Ҫамрӑк дипломатсене ӗҫлӗ тӗлпулусене тӗрӗс те тухӑҫлӑ ирттерме вӗрентрӗҫ. Ҫынсен умне ирӗклӗн тухса калаҫма, пресс-конференци ирттерме хӑнӑхтарчӗҫ. Кӑҫал Чӑваш Республикинче 10 футбол уйӗ хута яма тӗллевленӗ. Комсомольски тата Муркаш районӗсенче ку спорт объекчӗсем пулмӗҫ. Сӑлтавӗ – подрядчиксем тупӑнманни. Ытти районта ӗҫ мӗнле пынине Чӑваш Республикин физкультурӑпа спорт министрӗ Василий Петров тӗрӗслерӗ. Ӗҫлӗ ҫул ҫӳрев Шупашкар районӗнчен пуҫланчӗ. Футбол уйне кунта СКОМ 21 пӗрлешӳ хута ярать. Подрядчик никӗсне хатӗрлесе ҫитернӗ, ятарлӑ ҫерем сарма пуҫламалла. Чупмалли йӗрӗмсем валли бордюрсене тӑратнӑ, никӗсне хатӗрлеҫҫӗ. Ӗҫсем чылай. Тавралӑха хӑтлӑх кӗртмелле, хунарсем вырнаҫтармалла, карта тытмалла. Василий Петров министр ӗҫсен хӑвӑртлӑхне ӳстерме каларӗ. Красноармейски районӗнче лару-тӑру аванрах. Подрядчик килӗшӳпе пӑхса хунӑ ӗҫсене вӗҫленӗ теме те юрать. Кунта футбол лапамӗсӗр пуҫне чупмалли йӑрӑмсем, сикмелли тата пемелли лапамсем хута каймалла. Ку эрнере спорт объектне уҫма палӑртаҫҫӗ. Трак енрен Василий Петров Етӗрне тӑрӑхне ҫитрӗ. Кунта хоккей курупкине, ҫан-ҫурӑма ҫирӗплетмелли хатӗрсене вырнаҫтарнӑ. Раштав уйӑхӗччен объекта хута ямалла. Подрядчике ӗҫ йӗркине пӑхса тухма, ӗҫлекенсен хисепне ӳстерме сӗнчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Степан Гурьянов. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ Алина Сусметова сирӗнпе сывпуллашатӑп. Сывлӑхлӑ пулӑр. Хӑвӑра упрӑр, сыхлӑх йӗрки пирки манса ан кайӑр. Эфирта тепре тӗл пуличчен.